Keupeuntengan bansa Aceh, minimum nibak keupeuntengan bansa Aceh peue? Phon that, nyoe nanggroe Aceh, tanoh Aceh, hana jeuet dijak cok lé bansa laén. Han jeuet bansa gob dari blah deh laôt ijak jajah geutanyoe. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh nyang hana tapeutheun. Lôn tanyong bak gata, nyoe uroe nyoe, peue nanggroe Aceh na ipeurintah lé bansa luwa? Ya. Nyoe makna jih gata bansa Aceh hana tapeutheun keupeuntengan keubangsaan Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh ka hana tapakoe. Ka saboh keusalahan. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna keukayaan tanoh pusaka indatu teuh nyan han jeuet han milék gata, lam teh gata, lam rumoh gata. Hana jeuet bansa luwa ijak sunoh ata nyan, ijak cok. Nyoe uroe nyoe lôn tanyong bak gata, soe jak cok ata nyan? Na atra gata ata nyan? Hana, ka icok lé Jawa. Pakon? Kareuna gata hana tapakoe keupeuntengan nasional. Meutateupeue bidang keupeuntengan nasional, istilah keupeuntengan nasional hantom tadeungoe lam sikula. Hana ipeurunoe. Padahai nyoe dalam peundidikan Aceh, peukara-peukara nyang han jeuet han ipham lé mandum ureuëng Aceh nyang hana pungo. Keupeuntengan nasional Aceh meumakna tapeutheun nyan laôt, darat, langét ngon bumoe nyang milék geutanyoe, han jeuet na bansa laén jak jampu jaroe. Oleh kareuna geutanyoe Aceh hana tapakoe keupeuntengan nasional nyan, maka geutanyoe hana meurdehka uroe nyoe. Hana jeuet jak peusabe bahô droe ngon bansa laén nyang meurdehka lam donya, droe gohlom tapeubuet tanyoe. Nyang keujeuet meurdehka kon saboh hai nyang mudah, kon saboh neuduek nyang iteumé lé ureuëng mandum. Indatu geutanyoe nyang keumah peutheun meurdehka jameun kon kareuna geuteumiké lagée nyoe, geuteupeue ata nyoe mandum. Keupeuntengan nasional Aceh dikeuheundaki Aceh han jeuet ijak peurintah lé bansa laén. Tanoh geutanyoe han jeuet gob cok. Bansa laén watée peue na ni jameun nan Beulanda, uroe nyoe iboh nan Indonesia. Saban cit, han jeuet tateurimong. Meunyoe nyan ka trang, lôn keuneuk cok saboh langkah treuk. Lôn keuneuk peugah, pakon jeuet, peue keupeuntengan nasional Jawa? Peue keupeuntengan nasional Sunda? Di Jawa na lhée boh basa, na lhée boh bansa nyang duek lam Pulo Jawa, bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura. Ya? Ci pike treuk inoe. Peue keupeuntengan nasional Jawa? Keupeuntengan nasional bansa Jawa, biasa jih keupeuntengan nasional nyan meungandong pat taduek. Ateueh tanoh peue nyoe, ateueh pulo peue taduek. Oleh kareuna bansa Jawa, bansa Sunda, bansa Madura jih duek lam saboh pulo. Oleh sebab nyan keupeuntengan nasional jih sigeuteu saho saban. Jih meulaén that teumpat jih bak geutanyoe, geutanyoe nyoe pat bak seulap, nyoe pat bak binéh lautan Hindia, bak Selat Malaka. Jih binéh na pat laén jih. Jadi jih na peukara laén, na masalah laén nyang meuseuti jipike. Oleh keupeuntengan bansa Jawa peue? Keupeuntengan nasional bansa Jawa. Phon that lagée geutanyoe cit. Ijih han jih hai jaga supaya tanoh jih bék rhot lam jaroe gob. Teuka kalon lam seujarah Jawa, peue na ipeugah lagée nyan bansa Jawa? Hantom. Bansa Jawa gomblong nyan sabe ijajah lé gob. Hantom na lam seujarah jih, ipeutheun pulo jih nyan bék icok lé gob. Inan takalon bida. Geutanyoe Aceh, lam seujarah nyoe hantom nanggroe nyoe icok lé gob. Tamuprang. Indatu gata geumuprang, gata uroe nyoe hana tamuprang, ka nyoe. Gata ka leubeh jeuet bak Jawa uroe nyoe. Tapi Jawa hantom imuprang jih. Belanda icok Pulo Jawa deungon hana prang. Gohlom Belanda ilée Cina nyang jajah Jawa. Buka. Keupeuntengan Jawa, Pulo Jawa han jeuet icok lé gob, meuseuti jih jak peurintah. Peue nyang na di Pulo Jawa, hase Pulo Jawa han jeuet icok lé gob, meuseuti beurhot keu ureuëng Jawa. Nyoe bak masa nyoe, watée lôn peugah bak gata nyoe, tanggal padum uroe nyoe? 5 Oktober 1989. Uroe nyoe Jawa jih keumah ipeutheun nyan. Pulo Jawa jih nyang peurintah. Keu lagée gata, gata nyang hana keumah ipeutheun. Ya? Gata ka jih nyang peurintah. Pakon nyoe keujadian? Sabab gata ka keumah ipeungeut. Watée iboh nan Indonesia, keu Jawa, iji meuuntông. Nyang na iteumeung nibak nan Indonesia iji laba. Pakon? Uban taboh nan, uban gata Aceh nyoe tateurimong nan Indonesia. Keu Jawa, phon that iji pulo droe ka lam jaroe droe jih. Tapi ban gata tatem tamong Indonesia, tatem peugah gata kon ureuëng Aceh lé, tapi kon ureuëng Indonesia. Ka tabiak keu Jawa, iji ka jibeudôh na Jawa, ijak keunoe u Aceh, jak cok nanggroe gata. Kon nanggroe gata mantong, awak Sumatera laén bangai-bangai pih ka jak bihak keudroe, ka jak bihak keu Jawa. U Pulo Borneo, u Sulawesi, u Pulo Sunda, wit-wit donya, u Papua. Soe nyang meuangkée droe Indonesia nyan ka ibihak keu Jawa bak ijak keunoe nanggroe nyan. Jawa jih ka lagée meunang prang, hana payah ijak reubot, hana payah ijak prang, tapi ka ijak jok droe awak bangai-bangai tu. Na soe hantom? Ha, adak meugeutanyoe Aceh, na soe jak peugah lagée nyan, pih tatem jih, pane na adak tu. Ya? Oleh sebab nyan, watée Jawa ipeugah droe Indonesia, dan ipeugah geutanyoe, jih hai Indonesia, iji meukeunong tuka bék lé bansa Jawa, tapi jih bansa Indonesia. Iji na laba. Tapi watée gata Aceh peugah droe lagée nyan, tiep seutôt-seutôt jih peugah droe Indonesia, cit gata rugoe. Cit keulamé keudeh gata keuneulheueh. Meunan cit keu ureuëng-ureuëng nyang kon Jawa mandum. Di Pulo Sumatera, roh ureuëng Padang, roh ureuëng Batak, roh ureuëng Melayu. Ideh i Kalimantan, awak Kalimantan, i Sulawesi, awak Sulawesi mandum, awak Maluku, awak Papua. Soe nyang angkée droe Indonesia, mandum jeuet keuneulheueh jeuet gadôh meurdehka, rusak keupeuntengan nasional droe jih. Keuneulheueh jijajah lé Jawa. Jadi keu Jawa, keupeuntengan jih nyang meuheundaki meunyoe jeuet ban saboh donya ipeu Indonesia. Wajéb jak cok lé jih. Ka jak reuloh huköm pusaka. Tapi meunyoe ureuëng nyang po hak nyang ka item, pane na soe jak tulak. Ayat kata ni taduek-duek inoe na ureuëng jak jok péng. Padum ribée. Mana péng kira? Nyoe pat. Na soe jak jok péng. Padum ribée dolar. Teungoh ka duek-duek keudroe. Kadang cit teungeut. Pat nyang teungeut-teungeut tadi? Soe nyang teungeut lah? Oke. Na soe jok péng nyoe. Na jak tulak. Rezeki. Ka ya? Nyan na 5.000 dolar, Pak. Leubeh, 50.000 dolar. Na jak tulak. Dah haleue kan? Hai ka iya jok. Cuba nyan jok ya ureuëng pungo. Ya? Nyoe ya jok péng keu Jawa. Nyang pungo that beuna jih Muhammad Hatta. Wat sakét keu nyang ureuëng nyan. That beuna, Teungku Ureuëng. That beuna barang asoe. Pakai peugah keu nyan. Hana jak pike keupeuntengan nasional droe lé. Teuma ipeugah haba Jawa Soekarno carông that ipeugah haba. Ha, deungoe ju bèk ka tuwoe keu aneuk peurumoh, ka tuwoe keu indatu nyang ka lam jeurat. Ka tuwoe keu masa ugeue, ka tuwoe keu masa likot. Na alasan laén meuhan? Ka hana? Nyan nyang ka keujadian. Jadi, bagi Jawa, ka patôt. Iji propaganda nyoe. Nyoe ka na soe jok péng gata, nyoe buat laén-laén mandum. Tolong jok péng. Ga? Dak na laén lom nyang jipeugah kai mita akai. Oleh sebab keu Jawa, keu jih ka patôt ipeuudép na Indonesia nyan. Ci han sép awak timu-timu jak padang meujeuet keu Indonesia. Hai tem, ya? Hai tem ngon mama ya prang. Dan keumah ipeungeut ban saboh donya jak angkée pakon, sabab geutanyoe Aceh salah droe teuh. Geutanyoe seutôt Jawa jak peugah ban saboh donya, nyoe kon lé Aceh, ka Indonesia. Hai maksud jih kon geutanyoe Aceh merdeka, na ureuëng laén Aceh hebat. Tengok? Oleh sebab nyan, watée iboh na Indonesia, keu geutanyoe bansa Aceh, nyan meulawan ngon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Dan meulawan ngon keupeuntengan nasional ureuëng Minangkabau, ureuëng Melayu, ureuëng Batak, ureuëng Mandailing, ureuëng Sulawesi, ureuëng Kalimantan. Tapi meunoe habéh bangai hana jiteumiké beutôi. Keu Jawa, umpama tapeugah na Indonesia, untông, awak nyan nyang bi dumpeue keu jih. Hana meulumpoe su muda nyang ka likot. Nyoe mungken teujadi. Maksud lagée meunang prang jih, lagée jak cok pulo Sumatera, jak cok pulo Borneo, jak cok Sulawesi, jak cok ban saboh donya. Ngon hana payah muprang. Ureuëng ka jak jok droe hai pane na. Itu jak keumawe atau jak theun, peue ya? Kau nyang jeurayeuk ikut. Nyang? Atin je cit mantong payah wajai. Kau nyang lagi aja na. Hana na. Peue pernah nyang lagi nyoe ai? Kau bae, tai gampông deh. Ketua tu. Kau, ya kena tai. Lagi aja. Nyap. Okey. Na tinggai gampông. Nyang na ke? Nyoe jaréng kan? Ah, engkok ka itajok droe nan. Pane jak tulak Jawa, ka nyoe? Tapi eungkot hana jiteumiké kan? Gata nyoe nyang eungkot. Oke. Jadi keu Jawa, watée iboh na Indonesia, iji hareuta gata jih, hareuta jih. Kon gata meunan ban saboh nyoe keumah ipeungeut. Hai peuki nyang keumah ipeungeut, oh kai keumurah bagi keumah ipeungeut tanyoe Aceh. Awak laén awak meuhai ju awak hantom merdeka. Ka nyoe? Pakriban ureuëng Aceh nyang merdeka leubeh thon hantom gob jajah. Keumah ipeungeut nyan, masya Allah, dikeue ureuëng nyan. Oleh sebab nyan, tiep meurunoe bak Jawa, peue ipeurunoe? Ka ipeurunoe nyan ka göt lagée na, Indonesia göt that. Ka nyoe? Jak peudong mubareh lom dong lagu Indonesia Raya, nyan ubit nyan seb raya. Ha? Malaysia ikeu meupeutamong lam Indonesia Soekarno. Ka nyoe? Nyang beudôh gata Aceh mandum jak dong. Jak meulagu Indonesia Raya. Manfaat Indonesia nyan keu soe? Keu Jawa. Pakri tatem. Pakri meujuta-juta manusia item deungon. Peue lam ulée. Kiban mangat bak peungeut ureuëng lah. Nyoe lôn jok teumiké gata, tapiké nyoe. Nyoe ka hana peue that tapiké. Jadi ulée Jawa watée peugah Indonesia, keu jih göt. Pane jak kheun peue laén. Dan nyang teumakot inoe dum na ureuëng ka keumah ipeue kiban bék jaga awak nyoe kiban. Nyang meulôn nyak pugoe ureuëng Aceh ka iboh nan lôn peue peungacau liar peugah. Peungacau nyan liar lom tiga tu. Dan ureuëng Aceh hana, mantong hana jiteupeue peue nyoe, peue peukara nyoe mandum. Dan na ureuëng Aceh nyang ka calon-calon ka lheueh peusikula Jawa, jipeugah, jiteurimong jeuet keu gubernur. Peue jak peugah? Jak peusah bansa, jak peusah supaya keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh rhot keu gob. Dan kareuna ureuëng gampông geupiké jih ka carông, meunyo jih ka jipeugah keu nyan, ka keu nyoe. Ya? Jadi, beudôh teupeue. Watée jipeugah lé Jawa Indonesia göt, nyan keupeuntengan nasional jih. Nyang peureulée gata nyan. Tapi kon keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh. Keupeuntengan nasional geutanyoe Aceh, geutanyoe ka nyan meumakna ban tiep peugah droe, tiep peubeuna Indonesia meumakna geutanyoe ka tiep khianat keu ureuëng chik teuh, ka tiep khianat keu seujarah teuh, ka tajak peurugoe droe teuh, ka tajak peugét droe teuh keulamé gob. Gadôh keumuliaan, gadôh keukayaan, gadôh dumpeue ubé nyang na lam donya. Pakon? Sabab geutanyoe cit hana tateupeue lé peue makna keupeuntengan nasional, peue makna keupeuntengan bansa. Nyang na jiteupeue lé ureuëng Aceh keupeuntengan pruet droe mantong. Watée jih ngon keupeuntengan pruet droe mantong ka seb ipeubeuna peue nyang ipeugét. Jak pajoh gaji bak Jawa, tidak peugah keupeue jak pajoh gaji bak Jawa. Alah, nyoe keu pruet. Tantang ka cukup alasan nyan. Nyang keu artinya ipike jih nafsi-nafsi mantong, hana ipike keu bansa. Dan ipike ekonomi jih keumah iduek nanggroe Aceh, jih seunang-seunang mantong ureuëng bansa nanggroe meularat, hana ipike, jadi hana makna sapeue. Keu ureuëng Aceh nyang ka lagée nyan, nyang ka gadôh peurasaan keubangsaan nyan. Nyang iduek lam kawan ureuëng ideh ngon peue, ikalon ngon uroe. Ya, hana peungaruh sapeue keu jih. Ya, uroe nyoe tajak keunoe, tajak meurunoe konsep paham keupeuntengan bansa Aceh. Nyang hanjeuet tameudong, nyang hanjeuet tapeudong. Nyang leubeh peunteng nibak keupeuntengan nafsi-nafsi pribadi-pribadi. Keubah keuneulheueh keuhormatan pribadi, keuseunangan pribadi droe, han keumah tapeudong, han keumah tapeutheun, meunyoe keupeuntengan nasional, keupeuntengan bansa Aceh, bansa nanggroe han keumah tapeutheun. Dan peue nyang ipeugét lé bansa laén han jeuet taseutôt-seutôt beurangkaho, meusti beutatu'oh peugét keunira. Ya. Keu bansa Jawa, keu bansa Sunda nyang duek di Pulo Jawa, jih seunang that. Deungon na geutanyoe tateurimong konsep Indonesia nyan, iji lagée ka jak peutaklok nyoe tanyoe. Dan tanyoe ata ka iteumé jinoe, hai tem teubiet lé ngon mudah, mana dapat sah. Tapi bila teupeue peukara jih ngon peukara geutanyoe laén. Iji jak cok nanggroe tanyoe kareuna hareuta, kareuna jak meurampok. Tapi geutanyoe payah talét jih uroe nyoe oleh kareuna hareuta, oleh kareuna agama, oleh kareuna keumuliaan, oleh kareuna indatu tu, oleh kareuna dumpeue. Nyang geutanyoe hana guna taudeb meunyoe geutanyoe miyueb Jawa. Meunyoe geutanyoe hana meurdehka. Oleh sebab nyan, alasan geutanyoe muprang laén that ngon jih muprang. Oleh sebab nyan mantong, geutanyoe han keumah jih peutalo, jih meuhan jih han keumah tapeutalo. Sebab geutanyoe di pihak nyang beuna, jih di pihak nyang salah. Keumah ipeungeut uroe bansa Aceh lam padum-padum boh watée, tapi han keumah ipeungeut siumu udeb. Ya, geutanyoe uroe nyoe ka jaga. Ka jaga?